Smile. Smile. Ikaw na. Ganyan wala tsura mo. Ha? Mars, tira. Di. Parang kang si Marcy. Di ka mukha mo si Marcy. Hello, girl na yung daddy ni Ira. I'm a Barbie girl in a happy world. Ano, pagalitan tayo dito. Yung isa. Mars mo eh. Uy. Marcy. Alis na dyan, alis na. Babae ka, ano, kalbo ka? Uy, ano? Ikaw eh. Wait lang, go. Matatanggal ba yan? Yan, gusto kong kulay. Wala yan ang Barbie de Era. Di. Tama na. Di, tama na. Tama na, tama. Oh? Kita yung lubot mo. Marcy.